La ilaha Yamani ka pa ni bia ŋɔ nambɔɣu zuɣu nyini a fabila ni a nambɔɣu di a ku yahi zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ka o kuhiya ka a nini mooi ka a yɛri la maa, o kuhiya ka di nyɛla mani n-nyɛ o bee? Ka lala o ni kuhi shɛm maa, baansi nyaaŋa n-ʒil o mi tɛha ka o mi bi kpamda. Man yina ka o ʒila a dundoli ŋɔ ni. Ka o ʒi dundoli ni mani n-nyɛ o. Bɔ shege yɛtɔɣa ka a yɛri ma lala? Ayi, wula n-nyɛ shege yɛtɔɣa? Nyɛ ka tib o yɛtɔɣa ni yɛtɔɣ shɛŋa o ni yɛri ma. Wula n-nyɛ takahi dibu? Di saha shege mini ŋɔ yɛla zaŋ bɔbi ma. Shege kura gba. Nyini n-ŋmɛ bia maa. Ŋun lee ŋmɛ o? Nyini n-ŋmɛ o. Nyini n-ŋmɛ bia maa. Ŋun ka a yɛri lala? Dama ni yina maa m bi yiɣisi nyini ka n tuhi soli. Nyini ka n tuhi soli, nyini n-ŋmɛ bia maa. N ŋmɛ o, tɔ niŋ ma a yɛn niŋ ma shɛm. Shege kura gba. Naawuni zuɣu bɛ bi niŋ ma binshɛɣu yili ŋɔ, bɛ ti yɛri bɛ pina. Ŋun Nyini n-nyɛ ka shee. kɔhi dirifu, a ni ŋub paɣa kam dɔɣiri ku o yiŋ ŋɔ, a ni dɔɣi a tooi kuli a yiŋ. Ka ti be yili ŋɔ n-muɣisi ma ti tabili dikpini lala. Mira, paɣ maa nini bila ka chɛ ma. Yihi maa nini ka chɛ ma, ka a kpe nyɛ ma din dahin shɛlikam. Paɣ maa nini ka chɛ ma. Ŋuna n-nyɛ sheeje. Nyini, nyini n-nyɛ sheeje. Ka sheeje n-nyɛ ma. Sheeje n-nyɛ Ka sheeje n-nyɛ ma. M pa sheeje. Ŋun ka a yɛri lala? A yi dan yili n gba yi dan yili. Ti zaa do yili zuŋɔ Ŋun do yili. Ti zaa do yili. A ti zaa do yili. A do yili n gba do yili. Zaŋ pii maa bahi. Zaŋ pii maa bahi. A yaa paai lala. N yaa yaɣi lala. N nuu ka a gbaara. N yaa yaɣi lala. N yaa yaɣi lala. Zaŋ o ʒili ka ti va. M bee n zaŋ o shili. Zaŋ o ʒili ka ti va. M bi zaŋ o shili ka a ŋubi n tia. A M ma bee n nyɛ zaŋ o shili ka a ŋubi o. N tabili a ba ni a ya paɣa bin chɔɣu ŋɔ. M bee n zaŋ o shili ka a ŋubi o. Ŋun libi ka paɣa N shɛli labi ŋun tabi paɣa. O, n ti hata maa a ya paɣa din la yɛla. Ŋun, ŋuni, ŋun A ya paɣa din la, a tam di yɛla. Ŋun ya, ŋun ya paɣa. A ya paɣa. Dimbala maa ka. N na bi deei, n na bi deei. N yaa kpaŋ ha maa n bi nya shee alaafee kama. Kula yiŋa. Ka sahi. Ma suhuri a sayi ni waache ka a bɔra. Di zuɣu ka a niŋ waache zuŋɔ maa. Ai bi tima kom zuŋɔ. Din ka o yɛn zaŋ na maa. Na ŋɔ shinkafa. M ma dondira mira ya yaa wuhi ma bia maa yuli a bi wuhi ma. Ne n yɛla. Lala. Bee n tim o bita. Lala. Eh, tima 5. Farhan. Farhan maa niŋya bee o? Eh, tima 5. Hey. Aba maa mi ka n bi bɔri binshaɣu din damdi a mini bia maa. N nyɛ kom maa. Farhan, naa nyu kom. Eh. Ka biɛɣu ni sa ka na bɔ asa bɔra. Shinkafa. O shinkafa. Ma dondira ka a di zaŋ Farhan na ka n ti su o kom biɛɣu ni sa ka na ka n ʒi o mala na. N su ŋun kom. Farhan. N yɛla mi ni bi su o kom. Ka lala n bɛ na a bi suri. Ka wula? Di saha n lan bo neen shɛŋa n lan mali mali o shili zaŋ o na. Chɛla. N bi pɔha na a su o kom. Chɛla. N je viri chɛma di bi nya. N je viri. Di saɣaya n bila yɛn deegi o chaŋ di saɣaya. O sula kom daba ata kom ka o su. O ni su maa zuŋɔ mi o bila yɛn su o bila yɛn su o bila yɛn su daba ata kom ka o su. Ka a ti yɛn ni zaŋ o taai ka a kuli ti su o Di kom. saɣaya man mina bi zabira. Abba man di daagami ka di ti ku nyɛ lala. Eh? N ma dondira. Man mina bi zabira. Bɛ o. N diɛma n maa. O sumi. To, din ŋuna, di nyɛ shɛli kam biɛɣu ni n bila yɛn zaŋ o chaŋ. Bye bye. Bye. N dim ni ŋmɛ noli ka a nya. Chum. A dimni ni ŋmɛ a. A dimni ni ŋmɛ ka a nya. Ŋmaatuma. Shinkaafa kani zuŋɔ m bɛ n taa ka a yaa zuɣu ka n tira li maa n suhu yi bɔri ka n tira maa zuŋɔ mi bɛ n taa di ka n chɛma. A ŋmaatuma ka a ni wula? Yɛn bɛ n taa yɛn suhu yi bɔri ka n tira maa zuŋɔ m bɛ n taa chɛma. Ŋmaatuma. M bɛ n taa. A bɛ n M bɛ n taa. Mba as kadma kadma as kadma no no ma nini apidi mba mba ni puao apidi ti mba mba ba dede adia eh Nasha. Eh Anya ka fa na nyu bwa tuma. Adia ti zabru me. Afu ma ma ku to ja ka ma ku Hey, to. na ti nye ma jima. Ma ya ma nya ka po ya yi na ka tie ni de. No no ku ya ku po ya ya ya. Jonathan Ami ami duro. Eh, imyo. Ami ma ya. Ama bla jinna ngara shabu. Nyawa chelpa. Do. A bɔhiri o mi yaa ni so na mi zaŋ o kpe duu ti niŋ o. So na mi zaŋ a kpe duu. Eh, eh, ah, ya ka. Aliya mamma. Nkatia. Oh. Eh, ma bu bu ku ni duma na. Continue onyu inyu kom Muli. O pa ya o ba o da ajabe. A gabra tamma. Na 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 ni no ma na. Ku ba ya o na ni ga gon be no ma. Zama Aliya. Chelpa. Ka ne na sum. Ngwa ya. Karo ho da ga ga be mu rana mu sha'anu ma fito ne. Eh, da kun da kun ne ya. Subhanallah. Da tare da kun ne. Cha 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 cha. Aliya. Ai. N paɣa ŋɔ ka yaɣaya tɛla kamina kama ka nya. Ka bɔ kubila ka yaa tila ʒila. Ana bo na ana. Ai. Dede nya. Ah, da kan da ka ku bo na na tu tu ma den ja o tu ma da. Ku na ka na. Chama chama chama. Gunjiya gunjiya. Ayi dan ma. Ai ko yin zan wani ba amma. Ayi dan tu zo paɣaba. Wai, zan zana. Kama no. Ayi dan ma nyɛla abu. O dan ma nyɛla. Ma yi ya ata ya ya. N gara di a nyaanga polo yaa. N kɔŋ ma. Eh, bɛ wula. Ka ka ba ma bo. Eh, n gara a nyaanga. Nyaanga. Bɛ wula ka chɛ ni. To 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 to. Da di shishɔɣu ni bala. Dabba eh mali ka yi tɔɣi shɛli tɔ ti bɛ ni bu yaa eh ka yaa mali gbaŋ pam wula ni ŋɔ maa di jɛnda. Aya. Eh, nyasa. Eh. Koos. Nyasi. Ai! To oi boya to shiri ku lihima bia ŋɔ n so yura yura n dee n karo bahina maa nɔri kuna yiŋa dɔŋɔ yɛ dee bakɔi ka bi kuna zuɣu bee o ka karo bahina to ka n lee yɛn zaŋ o dee n kulisi n ti tim sandaani ka o lee deegi o domin a karo bahina laawo maa yiŋɔ yɛn kpe ka mi ni bia ŋɔ ka alaafee Ŋuni n jama kana che. biɛrim maa yaɣi Jaka gari ka ti gari ka zaŋ a Ko o yana ya nun jaɣa ŋa na na aduwa. ka chama ka bin N ba zuwa buru. Ama maŋa. Abuya ma yan bɔŋɔ an bɔ maa ni bɔŋɔ ŋuni yan daana amiri maa ni bɔŋɔ ŋun ka ti boondi aliya. Manyaya, ija minya minya iche nyuma. Amiya ganji nye. Yara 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 yara. Yɛla yɛla ka. Wumpini, yɛlli kam zaaha wumpini. Chɛvun kumaya kumaya chɛ chɛvun yaa n chɛ ti da santaana ka a di chɛya chɛvun chɛvun ai chɛya ŋuna ku chɛ a ku kuhurila biɛla biɛla a ku chɛ a kuhurila biɛla biɛla chɛya chɛna kumaya kumaya n da saɣanta chɛya n da saɣanta n da saɣanta yaa ŋuna ku chɛ a ku kuhurila pun a saha a ku saba ni ku misi ŋɔ zaɣ shɛm maa a bakɔi dibaa la n bala maa a nyuɣu daa labisa daa daa niŋ di chɛ ka di yina to gbubi a bini zinzili yina zinzili a zinzili yina a zinzili yina dira a nuu nyaha a yɛn ti ka shi n ŋmɛ ti paɣa ka a nya a zinzili o chɛla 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 an bi chɛ an bi chɛ n gba yɛn kuhimi an ku bi chɛ n gba yɛn kuhimi Maya na bɛ n chɛ n gba zaa bɛ n chɛ Kuma a ma nyin kuri ka n kuri a gba zaa kuma. niŋ shɛm bee n-niŋ mi. Maa bi chɛ bee n-chɛ. Ka wula m-bala ka yi zaa ʒiya kuhira? O ku kuhirimi, n ku kuhira ka yaa chɛ ka o zaɣisi ka ku kuhira. N gba n kumi. Di saɣiya, di saɣiya. Man lihila a ʒishee maa m bi nya a. Woligu m-be nimaani. Woligu? Din ŋuna ni bola silimiin kabisini. O ku kuhirimi, a mi ni kuhiri ka tiŋgbana maa damdi shɛm. Naawuni zuɣu. Yi ŋɔ tamali zaa ka di ku damda. Man yi chaŋ daa yi yɛn dala loori n-taana. Man yɛn chaŋmi nti da alapile timbia ŋɔ. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma yaa. A yi bɔri binshɛɣu kam nyɛ yɛlima ka niŋ, a yɛlima ni niŋ binshɛɣu din ka ya niŋ. A yi bɔri binshɛɣu kam nyɛ yɛlima ka niŋ, a yɛli ni niŋ shɛli kam nyɛ din ka ya niŋ. M bia ŋɔ miri ka kum daa kom ko nyɛ m bia. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Kana yila maa ka a yi niŋ o ka o fo maa? A bi nyɛ o fo. Man gba tooi yili niŋ o mali o na. Mali o na. Farhan mirka tara ya soyo kam yan niŋ mi Farhan chɛli kumsi ya nintam ŋɔ ni kuma ya Farhan chɛli kumsi ya nintam ŋɔ ni kuma ya. Manyan dala alepile n-taana ka da loori m-paha. Manyan dala alepile ka da loori n-taana. Farhan mirka kumda Farhan mirka kumda. Ani tam ŋɔ din kuma ya. Oi ma don dira yila maa nyaɣasim maa yaɣa ya. Kum mili o bi dimi ka kuhiri maa. Kum mili. Zuŋɔ i bi ʒi kom na? Bia na gba zaŋ kom na ka a gbubi ʒɛya. Hello. Farhan. Ya nyaha nyɛ ŋɔ ka nyaha. Jema. Jema. Laa ka o be o ni ku bela o ku ʒiya o ku kuhirimi. Kum ni mali o yɛn kuumi. Kum yi bi mali o yɛn kuumi. Chɛ ka n kaai ka ti bemi. Bema. N ŋmaa shito ŋɔ polo n ni niŋ niŋ a naanzuu ni n-ku a. Naanzuu daa ku ti yɛli daadam la bia la. Lala? Daadam maa, naanzuu daa ku o. N ku bom ni n ku ʒini ku dolisa yila maa viɛnyɛla ka a baŋ li. A bi nya o lan zɔri kanna. To jemi ka o fo ka gbubi ma. Di nyamiya, man yi chaŋ daa n yɛn dala loori n-taana. Yɛlim ka o. Man yi chaŋ daa n yɛn dala loori n-taana. Man yɛn chaŋmi nti da alapile timbia ŋɔ. Man yɛn chaŋmi nti da alapile timbia ŋɔ. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. O yɛli ma ni niŋ binshɛɣu dini ka n yɛn niŋ. Farhan yi yɛli ni niŋ shɛli din ka n niŋ. Ka o fo. Ka o ni kuhiri ka a kuhiri maa di saha. O bɔri bindirigu ka nyini yɛn ti o. O bɔri kom ka a niŋ ti o ka o nyu bee ka lala. N yɛn yulila m bia ŋɔ ka o nyina ŋɔ zaa bili. N yɛn yulila m bia ŋɔ ka o nyina ŋɔ zaa bili. Ka o gba zaa ti yuli maa ka mi din ŋɔ vooi. Kaman nyina ŋɔ zaa vuɣi. Nira yi kuhiri hali ti paai paari shɛli, o nyina bi pilindila vuɣibu ŋɔ. Aa, man dini ŋɔ bɛ n vuɣi. N ma so bini o nyina bi yɛn vuɣi ka ni yɛli maa yaa. A di nyɛla nyin chima man ŋuna man je yɛltɔɣa pam. Man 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 ŋuna man. Ti o ti kuhira wula ka a niŋ balindi ka yila maa ka ti mali balindi o maa yɔhindi o maa. A yɛl o la o suhu yɛn paligimi ka o fo di saha buɣisiri o maa. M bia ŋɔ miri ka tara yaa suhuyubu kam yɛn niŋmi. M bia ŋɔ miri ka tara yaa suhuyubu kam yɛn niŋmi. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma yaa. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma yaa. Dugula. Madonda, bindirigu ka n zaŋna ni n ti ti a ka a ti fɔhi ʒiya shɛm maa wula? Man bɔrila n bia. Ŋuni n-zaŋ bindirigu maa ti ma ni n ti a maa? Farhan yɛn ni zaŋmi shɛli n-nyɛ o suhupiɛlli yaɣiya. Farhan yɛlimiya ni ŋuni m-mi a m-bɔri bindiri shɛli. O yɛlimi ni o ku di ni a gba yi bi di ni o gba ku di. Dimi n-ŋɔ ŋun pun piligi dibu ka o yɛmi ni a piligi ma ka o gba piligi ni ka yi zaa di n-naai yim. Oi Farhan dali maa ni dali maa ni ka o piligi o bɔhim zuɣu sɔhila ka o bɔhindi duɣi zuŋɔ ka duɣi o pa duɣirimi ku wuhi la binshɛɣu kam ka o duɣi ŋuni n-duɣi bindiri tɛlisimli ka a nya a bia nua ni o bɔri ni o duɣi ni ka a di n-nya o gba nuu ni binshɛɣu. A ni ku kpuɣi maa, a ni ku kpuɣi maa, di zuŋɔ bi paai daba ata bini ma mi di yuuni m-bɔŋɔ, di paai yuuni. Di mi paai dali ni, di paai dali ni, di paai dali ni. Nyama sɔhila ni zuŋɔ ayi. Ma sɔhi maa ka o bɔhi, sɔhi maa ka n wuhi o duɣibu maa yaa, zuŋɔ ka o duɣi ka ayi. Sɔhi maa ka o bɔhi n duɣili zuŋɔ ka o duɣi ka daba ayi m-bala. Lala yi di a ni zaŋ o ti ma. Ni zaŋ o na. A ni bi zaŋ o na, m mini a ni va o. Aba, n ku saɣi bi zaŋ o na. Ni zaŋ o na, ai, man bom na. Ya polo ka a zaŋ o chaŋ la? To, ka ma, man yɛla, o bela shikuru yaa n-karinda ABCD. O, Farhan mali fahim pam. N ku bom ni a ti nya o ka a suhu paligi. Shee a nya o. Dima ka n zaŋ o na, a yi bi di ŋuna n ku zaŋ amaa a yi di n ni zaŋ o na. A ti yɛn n ti yɛn kuli o gba yɛn dimi tiɣi ka n zaŋ o na. Di saha o bi lahi yɛn muɣisi a. Pumpɔŋɔ Farhan pay ni a pa ku yɛn ʒimi ka o niŋdi binshɛɣu kam tira. Shee a nya Farhan pumpɔŋɔ. O ku niŋla faan bɔri o viɛlim yaɣiya. O ku viɛlimi n-ku ŋmana. Madondira dima di deei sɔŋ. A dirimi ka n chaŋ ti zaŋ o na. O yɛm ni n-che ka a di ni ka o kana. Ni o bɔri ni o ti yɛn kana ni ka a taɣimi ka n ʒiya. Kom ka n zaŋ sɔŋ a maa. Farhan dini, amen. Farhan bɔrili. Amen. O yɛn ni yɛli ma ni ŋuni n-kuli lɛri a li maa. Ni ŋuni n-lɛri a li maa. Di chaɣ chaŋ li ti zaŋ o na bee o ti chaŋ ti zaŋ Farhan na. Ma dondili ni o bɔri ni o nya o mi ka ti chaŋ ti zaŋ o na bee wula. O dima n-ti yɛn kana a di n-naagi. Farhan, Farhan. Oi. Farhan, a di taɣara n kom. Kongoma. Kara konko bindirigu maa. N ŋɔ maa gbaŋ ka paɣa ni. Ma di ŋuna a yi yimi ti tum tum bindirigu. Dɔŋ. Fara, dima. Wula, dima. Akula ni. Dima kan chaŋ daa ti da loori daa nyaa. Okay. Mai chaŋ daa yɛn dala loori n-tana. Mai yɛn chaŋmi nti da alapile timbi ŋɔ. Farhan chili kumsi a nintam ŋɔ ni kuma. Farhan chili kumsi a nintam ŋɔ ni kuma yaa. Ai bɔri binshɛɣu kam nyɛ yɛlima ka niŋ, a yɛlima ni niŋ binshɛɣu din ka ya niŋ. Ai bɔri binshɛɣu kam nyɛ yɛlima ka niŋ, a yɛli ni niŋ shɛli kam nyɛ din ka ya niŋ. M bia ŋɔ miri ka kum daa kom ko nyɛ m bia. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Miri ka tara ya suyu kam yɛn niŋmi Farhan chɛli kumsi ya nintam ŋɔ ni kuma ya Farhan chɛli kumsi a nintam ŋɔ ni kuma ya. Ŋun ka ŋun bi ka. Ŋun ka ŋun bi ka. Samira. Wakuya. Wakuya. Samira. Wakuya. To n-chaŋ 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 wakuya. Ŋun bi ka. Wa a nyo yɛn sun bia maa. A nyo yɛn sun. A nyo yɛn sun. A nyo yɛn sun. Ha? N bi ku o. O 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 bi ku o. Wai ma dondira. Wai! Wa ku o. Wa bia. Wa bia. Wa bia. Wai! Wa ku o. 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 Farhan! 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 Samira. Farhan! Samira. Akuya. Samira. Akuya. Hamza. Akuya. Akuya. Wakuya. Akuya. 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 Wakuwa. Hamza. Wakuwa. Wakuwa. Ehe, wakuwa. Malur, lafi malur ma zo ka zan Samira ta. Akuya. Wakuya. Wakuya. Ehe, to akuya. Wakuya. To akuya. Ehe, to akuya. Isima. Isima. Hali nyɛla dama hali ti gbihira. Eh? Ni yira wula ka yira. M be naai chɛ ka n kuna baaga ka yi nyɛ dama hali ti tooi gbihira. Amaa mi ʒina n ni bɛ naai chɛ ka n kuna baaga. Eh? Ni yira ka lahi kan yira. Yaa di chɛ ka n kuna baaga ka wula ka n nyɛ dama hali nti gbihira a kala yiŋa. N deei ŋun suhu Isima, a yɛn zuŋɔ eh? Ni di ku yɛli yɛltɔɣa shɛli ka yi maa lala n-nyɛ li. Balima kara puuni, balima chee man bee n-deei a ku tooi kuhi fa ma. Man daa minila Naawuni bi tim mi ni a nama, ka n ti ku zaŋ n zuɣu sɔŋ ti di lihi ka gili niŋ vihigu vihigu ka di ti nyɛla a sani ka di yi ka ti ka bia maa. Lala tu ni a zaŋ niŋ ma, bo m-muɣisi a yili ŋɔ? Hɛn? Bo ka m bi niŋdi tira? Binshɛɣu kam zaa ha n niŋdimi tira. M mi bi bɔri din ku yɛn niŋ ka nintam yi a ninni, ka yi ti yɛn zaŋ ŋɔ samli yɔɣu. Fasiganim naan niŋ alibarika niŋ o ni. O daa yɛn naan yi niŋ binshɛɣu kam, nyin niŋ bin karili. Ti daamiliya o ni daa niŋ li amiliya karili, ka zaŋ a na nti tiri a bindiri kara, ka tiri a laɣ kara pahi di zuɣu, ka nyin kɔŋ di karili dɔɣi ti ma. Ɛɛn! Di pa bin kara ŋɔ ka a nyari ma, naɣila dina. To gba ku yɛn deei lala bin kara maa yini ŋɔ, paai maa yiŋa nti nyari a yiŋa, n ku tooi deei li. Ku paai maa yiŋa nti vubiri lala bina maa. N zo Naawuni wula, di chɛ ka so yiɣisira ni yɛri ka a yɛri ŋɔ maa, di niŋ li mi ka ŋun ŋmaai ma ŋubi. Zaya ka n kana, ku ʒiya n kanna. Mariya sima n wa ka n kanna. Nyama, isima. Ya ka je man wani na jamni ma bo. N so yisiya paŋa kuhiri maa di biiri pahira ku yisima yisi ka ti chaŋ isima. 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 Di chɛ ka n tabigi a o. A bi yisi, eh? A bi yisi ka yɛn tabigi a, n bɔri tabigu maa ka so. M bi bɔri ni bɛ ti yɛn ni zaŋ so yi shɛli jina ti ku. Isima, isima yisi kpa ka ti chaŋ. Ai, n chɛla la, n chɛla, n chɛla. Maa mi yɛltɔɣa. Isima, isima, isima. Isima, isima. To a bi gari ŋɔ ya. Isima, chaŋ, chaŋ. Ku deei paɣa yoli. Ma daa n zaŋ zilli tima ni zaŋ ti a. A zuɣu ka ma daa n ku yi sambani ni maa. Amaa o lee yɛlimi ni n yɛla ni yin yahila ti ni gilindi tiri shɛba bindira maa, a bi nya ni ti yoli kpɛna la yuŋ tuma maa n-galisi nyaŋ ma ni a paɣimi n zuɣu. Ka m mina ka ti gilindi tariti yin yahi maa bindira. Naa maari o yi labina, o ni chɛ ka a yi sambani ni. A shikuru maa ka o yɛri ma ni ka a yi sambani ni a lan labi ti tuɣili o ni zaŋ zilin shɛli ti ma ni n zaŋ ti a m-bala. Farhan. Master. Madam ni zaŋ lahabali shɛli ti a maa di ku tooi tum tuma. Di ku tooi niŋ. Master. A mi ni m ma n-nyɛ ma, man gba n-nyɛ m ma. N ku tooi yi sambani ni ka chɛ m ma. N ŋɔya, kpaŋ amaŋa ka a ti madam lahabali ni n ku tooi buɣisi li. N ku tooi chaŋ shɛli polo ka chɛ m ma maa. Paɣa n suɣilo m bi ŋmarila a noli. Madam nia nyɛmi a yɛn chaŋ o yɛn zaŋla a ma n-chaŋ m-pahi ka bɛ ti tibiri a ma ka a mi chani shikuru maa. Allahu Akbar. O ni ku yɛn niŋ shɛm m-bala. Ka di mi nyɛla alaafee. M ma dɔndira. M ma dɔndira, a nyɛ ŋun m ma dɔndira mini madam eh. Kaman di ŋmanila bɛn yi laɣim dɔɣi nir ni o ma bia la. Nyama hal ti ni daa ti ni yi gilindi tariti ba bindira maa, eh, m ma dɔndira, o bindirigu dii bela di ko. A gba m ma dɔndira bindirigu dii bela di ko. Dinzuɣu a ni nya o mini madam Bɛ naŋgbana ku pala taba ŋɔ. Master, n ka fiila shɛli dira. Lala. Bee n ka yɛtɔɣ shɛli n zaŋ ti madam. Naawuni yom madam samsuŋ. Ami, ami, ami. Ka chɛ ka o ni mali zaŋsim shɛli ni malim zuɣu maa, ni timaŋmaŋ zuɣu maa, Naawuni duhim o bɔɣu zuɣusaa. Ami, ami. To amaa a ni ti ma lahabali shɛli piligu la, n suhuri saɣimya pam. Amaa a ni pa labisi yɛtɔɣili maa na shɛm maa, di chɛmi ka n suhu dɔni. Naawuni chɛ a bi niŋ tabata ka ti ma alaafee ka m ma gari o tab ni. Naawuni sabi laara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amaa n niŋdi a sallama gba a bi deei, a kuli bi yɛli shɛli. Adamu. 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 Mama ni. Ya gari yina ŋun maa ŋɔ ni. Gari yina. A bi lan baŋ ma yɔ. Wula a tiligimi bee a bi la yila? Mani Alhaji Idi m-bala. Aba, a ʒiya nti nya saa n-gahindili ŋɔ ma di simsi ni a ti ma jilima. Yimna. A nyama di niŋ laa ka a gari ma la yaha maa. Bo mi nyɛ yimna? A ni chaŋ chaŋ ka a ti zani shɛm maa, a yiŋ paai yili ŋɔ. A cham hal ni a. Ai, din ŋuna a lan ka n lahibali. Naawuni zuɣu a lan ka n lahibali. Saudiya polo ka man yina maa, lihi ma viɛnyɛliŋga. A bɔri n yiŋ ŋmanpirigu polo na. Ai, Naawuni Saudiya ka n yina maa. Yaa n bɔri n yiŋ ŋmanpirigu na. M puhi alahiʒi m-pa nyɛ ma. Di simsi ni a nya n saa n-gahindili ŋɔ maa ka a ti ma jilima. Di bi simsi ni kaman a niŋ a yihiri ma hali la. Ma ni kana maa n kamina ni n ti niŋ amiliya n-zaŋ a labi. Di zuɣu a ni nya ma maa di simsi ni a niŋ ma maraaba ka n yɛli n gɔn nya di saha ka n yɛli ni m mali shɛli ti a bee ka lala. Amaa a ni yihiri hali shɛli ŋɔ maa ŋɔ naai zuɣu di bi simsi ni a deei a mi di yuya ti nya taba a gba a bo. Di bi simsi ni a deei a. Di shihiri ma wula? A'a. N di shihira wula ka n bia maa ba? A malila bia? Ayai. Ŋɔ ŋɔ a ni lan bahi shɛm ŋɔ mali ka laa n di tu ni a bahi. Bee a ti ni ŋubila tira ŋɔ? Eh? N ŋubila chi. Ka n suhir o ka halli n-nyɛ li. Bia maa yɛla ka m bɔhi, di nyɛla o benimi ka n niŋ amiliya n-zaŋ a mini m bia ka ti chaŋ. Di bi naam maa. Ka bia maa yɛn kani. Naa zuɣu yɛtɔɣa shɛŋa na kuli yɛri o maa zaa ka lala yɛtɔɣa n-simsi na yɛra. Sɔŋmi a suhu tiŋa, sɔŋ a suhu tiŋa o mi eh, sɔŋ a suhu tiŋa. A yi je lala wula? Ah, di yirimi ma halli. Wula, a pun gari ma la halli. A pun gari ma la halli. Ka ninsal chaŋ gooi goli maa n-deei n-niŋ amiliya ni ka bɛ dɔɣiri bihi, ka kana ti ni o ti zaŋ nyini ŋun dɔɣiri bihi ŋɔ n-chani ti niŋ amiliya ka a yihi ma halli la ni wula? Lihi ma viɛnyɛliŋga ninvuɣ timsili m-pa nyɛ ma ka n ʒiya maa. Ŋuni n-ʒiya ka baŋ ni a timsa? M bɔhira, ya ŋula ʒiya ka baŋ ni a timsa? A zaŋ a shigi n-ti ka A gba ni kul nya ni ʒe saha shɛli ŋɔ maa, di tu ni a baŋ ni ninvuɣ timsili m-pa nyɛ ma. Ɛhɛin! N ŋɔ ka naa be. Nyama. N ŋɔ ka naa be. A nya bia maa nya. Zaŋ bia maa na ka ka ka. Wumma, vuri ka a yɔri ma maa. Bia maa, mani n-daa dɔɣi o, m mi zaŋ o chaŋ nti labi. Mani n-dɔɣi o, mani mi zaŋ o chaŋ ti labi. Ka a ku dɔɣi bia n-zaŋ o chaŋ ti labi. Kaman daa ku chani mini puli maa n-labi shɛm ka chaŋ maa, dini chɛ ka n dɔɣi o ka zaŋ o chaŋ ti labi. Cham yi. Ka wuhima wuhima o ni be shɛli polo. Wuhima a ni zaŋ o labi luɣ shɛli. Ya m bi mi o, m bi mi bia maa ni labi o shɛli. Naawuni yu a pam ka a kana a ku chaŋ a chaŋ chaŋ n-kpɛna yili ŋɔ ka m ba kani ka m ma kani. Naa yi di bi yu a ka a di ku chaŋ a lamlam maa n-chaŋ a chaŋ chaŋ maa n-di kuli kpɛna yili ŋɔ di paagi m ba mini m ma ka bɛ so yiri bi yi. Wai hee chia ti di ku yɛn ku a mi m pia din dɔɣi ŋɔ ni n nyɛ ŋun yɛn bɔhi. N ku ŋuni? Nyini n ku ku a m pia din dɔɣi ŋɔ ni n nyɛ ŋun yɛn bɔhi. N ku mani ŋɔ? Ɛɛn cham yi. Ba, a yɛn ku ma mi. Bia maa zuɣu ka a yɛn ku ma. Man daa nyarila bia so yiŋ paɣa so sani a mi bia maa m-bala maa bee? A yɛn niŋ la eh? Yɛn daa nyarila bia so yiŋ paɣa so sani m mi zilisiya ni bia maa m-bala. Lala, ka a mi lahi yiŋ ya paɣa maa ŋuna? Man ni nya o yuya ŋuna. Amaa a mi a mi luɣ shɛli polo o ni ʒiini maa? M bi lahi nyar o shɛli polo ni daa nyar o maa. Ti kpɛma. Ti kpɛm, ti kpɛm. Ayi kpɛm. Ayi ta ti chaŋ. M mi maa ʒi nimaani. Ti ka ti chaŋ. Yan ku chaŋ, ayi wula, yaa n-nyɛ li, kpɛm. Wa alaikum salam bismillah. Samba. Samba nya. Paɣasara ŋɔ zuɣu ka yi kana yɔ. Ayi ayi. Paɣasara. Paɣasara ku bala ʒiya. Eh. Ti kana maa yaa. Bo galam paati. Ti bɔrila ti bia shee. Bidibigi mi n-nyɛ o. Ka ti vihi vihi hali ka ti baɣa kurili maa ti luli a yili ŋɔ. Ka di ti gbaagi a yili ŋɔ. To din kpɛhi ti maa na. Lala bia maa bidibigi n-nyɛ o. Di zuɣu ka ti kana maa, ti mi ni ku kana ŋɔ maa n-tɛha Ni di di niŋ ka ti deei ti mini a pɔha yooi taba, insha Allah ti naan ʒi ti bini kuli. Bee wala? A nya n yili ŋɔ? Doo ka yi ŋɔ maa ŋun nyɛ n doo. Doo ka ŋmani ku nyɛ yili ŋɔ lana. Ŋun naɣ nyɛ doo be yili ŋɔ maa bia bia n-nyɛ o, m bia n-nyɛ o. Ai! M bia m-beni. Asia. Ŋun kuli nyɛ doo yili ŋɔ bia mi n-nyɛ o, dama o bi pɔra maa. Ka yino yi dani maa ka ti pɔra, ŋun nyɛ doo ka nyɛ bia maa ŋun ka ti pɔra maa. Man bia maa ka yi bɔri maa. Ai! Ti bia maa mani ŋun ku duɣ o. Nyama, alahiʒi be Ŋaba, nyama, yɛtɔɣ shɛŋa beni, a yi nyɛ haŋkalilana, a bi mali li kpɛri luɣ shɛli. A ʒiya ka a bia Dama ni yɛn daa bi mali li kpɛri luɣ shɛli maa, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di ku tooi, man bi gbaŋ a yɛtɔɣa maa zuɣu ni di niŋ. Man bia. Man bia m-bala, mani man ku duɣ o. Lala bia maa, man duɣ o. Ah! N dɔɣi ti bia ka di ka niŋ vihigu hal ka ti lu a yili ŋɔ ka ti di kana ka a ti dɛndi ni tiri a maŋa. A ʒiya sɔŋ a suhu tiŋa ka ti tɔɣisi yɛtɔɣa maa Naawuni zuɣu, ka ti tɔɣisi li suhudoo ni yɛda ni yurilim tɔɣisibu. Yinim bia n-nyɛ man bia maa. Di ku tooi man bi gbaŋ a yɛtɔɣa maa zuɣu ni di niŋ man bia ka o ti nyɛ nyin bia. Ka di lee wuhi ni nyin zaŋ ma ti puu ka n dɔɣi bia maa bee nyini ŋɔ a ni tooi bɔ maa? Naa di nyɛla yinyahili maa yɛn labimi ni a yɛri ti mi. Chɛli la wula chɛ ka ban jili o zaaha. Man ŋuna n-nyɛ yinya kurili, man ŋuna man nyɛ yinya palli. Wula n-doo Naawuni chɛ ka man jili o zaaha. Man ŋuna n-nyɛ yinya kurili yaa, Naawuni man nyɛ yinya palli. A yɛliya hal ti yɛli n-ti bɔhi ma ni man daa zaŋ a ti puu ka a dɔɣi bia maa bee? Dama a yɛli ni bia maa ni a bi dɔɣi o bee ka lahi ka a bɔhi ma maa? To yɛn bɔhila bɔhigu zaɣ yindi, ka di nyɛla a ni buɣisi ni nyini n-tiɣi puu duɣu maa, a ni daa nyɛ yin yaa saha shɛli maa, lala din ka a daa tiɣi n-duɣ o bee? N doo bi bɔri lala, wula? Ku chɛ ka n yɛl o, M ma ŋuna man dɛn yɛn yɛli yɛtɔɣa ka a zɔri dabiɛm ŋ-ŋɔ maa ka n tarisiri maa. A ni daa nyɛ yin yaa saha shɛli maa, lala saha maa ka n daa zaŋ a ti puu ka a dɔɣi bia maa bee? Di zuɣu man ni ku yɛl a shɛm m-bala, bia maa di bia n-nyɛ o. Ka ba yi nya a nyaaŋa, ka a bia m-bala, ka yi nya a nyaaŋa, ma mi a daa pihila bia maa, amaa n yɛn yɛl a mi ka a taali Naawuni paɣ maa n-nyɛ shiɛje. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ yoli n-daa dɔɣi bia maa zaŋ o ti labi tampuli zuɣu? Ka a pihi o maa. O daa o pa sheeje o daa ku tum lala tuma maa ka a ti yɛn ni yɛn ti ku dɔɣi bia maa. Man ya yi yaa. Ka pa yi yaa. Nyam sheeje. Mani n-nyɛ jinya. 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 Mani n-nyɛ jinya.